Chini khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno puilano kha kaham tei paiphlaiya chibai yapharo tai lamjak sogo tinini chini khorangni o kok salai pandao. Chwng tini thik o jagao Gumoti Udaipur district o phai sok paijak, o jagani Chief Medical Officer Doctor Niru Mohan Jamatia bai chwng bo bahai khe AIDS ni bepari eba HIV ni bepari omono twi kok salainani bagwi. Khe chwng phaidi twrwk twrwk chwng o kokno swkang tlang lainai. Khe sir puila nono lamsogo chini khorango. Khe sir chwng tini o jorao phai sok paikha je AIDS no twi kok sana bagwi. HIV bahai khe wng, AIDS rok bahai khe wng, chini borok rok to kwbangma borok tongo je tabuk bo para amchai rogo saimaya HIV tamno hin. Hwnkhe omo HIV bai AIDS le tamo different da tong bini kwcharo? Borok same da? Na, same ya, naidi. HIV puila ang AIDS no sakranai. AIDS mane acquired immunodeficiency syndrome hwno. Ingraji bai khe chwng bono khub fatal ba deadly disease hwno. Hwnkhe bo wngkha tabok phalwi chini borok bising sorogwi tongo kirima singsa khe. Hwnkhe o AIDS hwnkhe no kaisa virus ni madhyome wngo. O virus ni bwrwngno hwnkhe no HIV hwno chwng. Human immuno virus. O virus ni bagwi no AIDS wngo, thik ase? AIDS wngkha ek dhoroner disease, infectious disease. Bo o HIV virus theke no sorok tongo, thik ase? Hwnkhe omo wngkha swnai kirima singsa, he? AIDS hwnkhe no rogno hwno, o rogno HIV virus theke no wngo, hai khe, thik ase? Hwnkhe tabok jodi nwng boni twma khe wng, ba khe chwng bono mwthak manai, kaso manai, bo tongno sa thang khe ba, oro ang bono ma sanai. HIV wngkha, chwng khe hwno retrovirus hwnkhe retrovirus. Retrovirus mane chwng virus no kotoguli boni genetic materials ni upor base khlai classified khlaio do. Hwnkhe je virus ni genetic material RNA tongo, bono chwng retrovirus hinwi hwno ta. Hwnkhe omo wngkha HIV virus wngkha ek dhoroner retrovirus se do. Hwnkhe chini deharo hagwi bo tama khlai, chini bwsakni je body defense mechanism ba immune system bono bo thangwi attack khlai, weak khlai. Hwnkhe weak khlaimani phole chini oro jehetu chini defense mechanism se weak wngo, haini bagwino o HIV virus jodi chini deharo hala hwnkhe chini borok ekdom durbol wngo. Sadharon acute infection chwng khe hota, kisa phano infection wngla hwnkhe chini borok mane aste aste bibhinno system involve wng thango, involve wngwi nini multiple symptom eksate develop wngo, tarpor kheno borok thwi thango aste aste. Hwnkhe bo o stage no khe chwng AIDS hwnwi la, thik ase? Jokhon HIV puila chini deharo hagranai, erpore jokhon multiple symptom ek loge bibhinno system involve wngwi, suppose ang TB phang tongkha, typhoid phang tongo, cholera phang tongmaiyo. Hwnkhe HIV virus jodi ano hala hwnkhe TB ni symptom bo nukjaknai, cholera ni symptom bo nukjaknai, typhoid ni symptom bo nukjaknai, ang bono udahoron rwkha ta. Bipang ni symptom ek loge chini ani deharo develop wngnai, erpor hwnkhe no borok aste aste thwi thango. Hwnkhe o symptom jokhon ek loge nukjak, aphuru khe chwng bono khe AIDS hwnwi sika de. AIDS hwnkhe no bo rog, infectious rog chwng phila sika de, hwnkhe bono HIV virus theke soro. Hwnkhe tabo HIV virus hwnkhe no sadharonto maximum khetre no body fluid twi sorogo. Bortoman naidi, jara unprotected nini sex khlainai rok, ha, bises khlai chwrai khoroksa jodi bibhinno girlfriend twi gurigwi tonglai hwnkhe boni madhyome sorogo. Unprotected sex hwnkha chwng, ha. Dui number wngkha nini blood donation ni madhyome pha sorok maiyo, jodi blood jodi swkang sini jodi HIV free de free ya jodi porikha khlaijakya hwnkhe boni madhyome pha sorogo. Tei kaisa hwnkhe no syringe. Jokhon chwng syringe use khlaiyo, tak to disposable syringe mang chwng. Kintu tama khlai, jara drug nanai rok, jehetu borok thani sufficient syringe kwrwi, ekei syringe no borok bebohar khlai laio. Hwnkhe o syringe ni madhyome bo virus phalai no sorogo. Othoba onyaino sharp equipment chwng jontropati tongo, jeguli busu jat, kisa accident rok phangani chance bo hai rok no bo onek somoi accidentally bo, onek somoi botwi bo accident khlai bo sorogo. Haphano maximum khetre no unprotected sex tarpor syringe, boni madhyome no tak omo sobcheye besi sorok tong do chini oro somajo. Hwnkhe oro Gumoti district o ang nukha je chini oro maximum no chini borok rok bising, bises khlai chwrai rok, school o porinai rok, class 8, 9 o porinai rok, hwnkhe tak oro college o porinai rok, borokni bisingni oro maximum nini drug use khlaimani nukjak tongo. Bises khlai oro Omorpur area, Udaipur area, tabuk thangnai ma jorani oro 184 jon nani oro list tongo. Chini borok rokni list, chwrai rokni list, jara drug use khlai tongbaio. Hwnkhe borokno chwng tak tang khlai ani oro duita NGO tongo. Non government organization, duita NGO ni madhyome chwng borokni thani rohogwi, borokno screening khlai rogwi, khoroksano positive mankhe boni madhyome bakirokno chwng trace khlaiwi, porikha khlaiwi, normal life o de tong mano hinwi chwng saktharwi tongo. Emon ki, jehetu borokno oro syringe paiyani bo puisa kwrwi, hwnkhe syringe kaisa bebohar khlaima bai onek sorok lai tongha. Haini bai ang tang khlai borokno chwng syringe sa si chwng si supply rwi tong borokno, jate syringe kaisa no koyekjon jate borok bising jate share khlaiya na twi. Haini bai chini torof theke chwng borokno syringe bo chwng supply rwi se ma tongo tabuk. Hwnkhe do omo hai khe tak chini oro sorok tongo do. Hwnkhe bono mwthagani hwnkhe ekmatro chwrairokno ekmatro bithi jara supply rwnai bono kasoma bo wngya. Chwrairokno si chwng o drugs nakhe twma wngnai, naidi HIV virus jodi tak majak lang khe chini body defense mechanism no durbol khlai paiyo, chini ruk no protirod khlaini kono khomota kwrwi khai paiyo. Haini bagwi ultimately bo je khe phasi thwinai, sikade, jehetu tak boni kuno chikitsa kwrwi, ha, kuno bithi kwrwi. Hwnkhe ekmatro bono chwng prevention, prevention si ekmatro rasta. Hwnkhe prevention khlai thangkhe bono chwng chwrairokno tak thangma bujoknai, o bithi ta nadi, o syringe bai nirok je drug use khlai tongo, brown sugar, ha, injectable bo tongo, tablet bo tongo, yaba tablet hi kainwi borok bebohar khlai baiyo. Hwnkhe bono ba khe chwng kasanai hwnkhe borokno chwrairokno swtak ma bujoknai. Boni side effect hayano chwng ma sanai. Once HIV chini deharo hal hamani boni life si borbad wng painai lang ha. Ultimately tini khana deng bo AIDS wng thwinai. Sikade. Haini mungno buma bupha hoite chini oro je joto rokom chini hodani borok rok bibhinno meeting sitting o thangkhe ang ma koi baio. Omo hai jara chini chwrai rok group group khe jara omo hai drug use khlai tongnai no naichung bai di, naichungwi ba khe bujogwi borokno normal o de tongmano. Kunu chwng to borokno bu tok khlai rak bai ya. Bujogwi normal khlai di chwng normal life o de tongmano. Hakhe se chwng tabuk chesta khlai ma tonglai se de. Kintu nukjak kha de diner por din ba barigo, ba barigo, ba barigo. Se khe de chini protek bosor bari se tongo. Goto bosor kintu aswk kwrwi. Bigoto covid period ni pore de 2 bosor school college bondo wngmani pore khe nukjak kha je chwng kolpona se khlaiya aswk drug addict bangnai hi. Kintu chini district o tabuk mane pharoi sorok tongo HIV. Chwng jotono to screening khlai maya. Jototuku sombhob chwng contact o khoroksa positive manjak khe boni madhyome tracing khlaite khlaite chwng thanglaio, thangwi tak screening khlaio, manjago, hakhe tong tong ta. Hwnkhe borokno chwng bujogwi, baska busule chini kok nagwi no normal o phaibai lang. Kintu maximum no tak phano chini kok khwnaya, tak pha drug use khlai tongbai. Hakhe bo sorok tong do. Hwnkhe tarpore oneke hoito pregnant sak kwplwng bwrwi tongo. Sak kwplwng bwrwi rok sa chini oro duijon tongo. Chekade HIV positive. Duijon bising khoroksa delivery wng paikha. Tei khoroksa wngya kho. Hwnkhe buman theke bo bwsani oro sorogo. Dud twi bo soro, dud chaphuru bo sorogo. Hwnkhe chwng bono tak chwng counseling khlai bithi rok rwi tongo chikade kwlwi no. Bumani bohokni bisingo to bwsa tongo. Ka bwsa bai, bwsani sago je thangya twi khe, omo bahai khe, tam khaina nang? Je buma masa manjak tongkha khoroksa HIV. Indo no sakha bwle je chwng, bono to chwng omo khlai sudu virus no ekta control o narwk bagwi chwng borokno antiretroviral therapy hinwi rwi tongo bithi, aswk se virus tai jate sorok maya no tei hai khe. Haiphano o virus ni level, nirdisto level khe chwng tongo, matro aswk jora le khlai mano. Chekade chwrai jate effect wngya no tei hai khe. Hwnkhe sir, khoroksa borok tabuk HIV manjak tongkha, chwng bahai khe saimano je bo manjak tongkha, aba o borok bini sago HIV hap tongkha, aro hwnwi bo bahai khe saimano? Chini oro tongo, kit tongo, test khlainani kit. Chini NGO rok thangwi borok bai tongwino thwi nagwi porikha khlai khlai proitek masa report rwi tongo. Oh, ar test khaijaknani bumung khe tamo sir? Chini bo o HIV screening, o HIV test kit hinwi hwnsa chwng sikha. Chini o tabuk joto proitek hospital se tongo. Sudu aro ya, chwng tak khe proitek pregnant woman no sano porikha khlai. Hospital o bo khlaiyo, plus o duita NGO, je chwng mane NGO khorok duita group, borok bo khlai tongo, guri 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 borok bo khlai tongo. Hwnkhe nogo tabuk buma bupha manjak tongkha, ta HIV manjak tongkha, hwnkhe bwsarok sago bo da thangnai o? Omo hai khe omo songma se, bo hai khe soroknai wngya. Ang to sakha bwle hoito syringe use, jodi blood donate mane thwi kono somoi, suppose kono karone siya rok khe kono somoi hospital phai thwi rok nal hwnkhe, thwi jodi tong hwnkhe cha nai ba, emne buma bupha hwnkhe bwsano rok thangnai omo hai ya omo. Thik ase, body fluid ang no to sakha bahai khe sorok. Ekei syringe bebohar khlai lai khe ba blood donation ni madhyome ba buma theke bwsa, hai rok khe se sorogo, hwnkhe unprotected sex madhyome sorogo. Emnite omo onyaino songma se haiya. Chwng ta gana khe tonglai khe soroknai haiya. Chama nungma glass rok twi. Bo twi soroya omo. HIV virus bo twi soroya. Ekmatro chini o ang nono je samani botwi rokni madhyome se sorok tongo. Hwnkhe tak maximum to drugs jara nanai rok, IDUs hwnta chwng, intravenous drug users khlainai rok. Borok ni madhyome se o syringe kaisa bai se jehetu borok, oro borok no omo twma hwnmale besibak jaga nukha je borok ni thani rang kwrwi, syringe paini puisa kwrwi, bithi paini puisa kwrwi. O brown sugar rok paini puisa kwrwi tang khlai borok. Nok ni je tongma rok bike phalwi, gari phalwi, jaga phalwi, eke buma buphani je tongma no phano khogwi nago, natrwng hai khe omong tongbai ta, pai hai khe bebohar khlai tongbai. Ang je nukha. To ang no to sakha, mane luckily se chwng o koyek din age gama, omtwi gama ko thang phai. Bo drug na tong to chwrai molsom. Oh, tei kaisa kok sir, symptoms nukjaknale bwswk somoi rok nang? Bo to nini onek bochor jora tongmai, se HIV nini deharo hal hwnkhe symptom mane onek bochor jora tongmani. Koyek din bising ba develop mano othoba 5 bochor jora sa tongmani symptom nukjagani. Aswk bochor jora sa tongo. Mane kuno amo kwrwi thik kwrwi. Hwnkhe bahai bahai symptoms rok le? Symptom to naidi, bo to nini jehetu body defense system se weak ba, ha? Saranto lungnai, weight komenai, hinkhe weight komi lungu bolte je kono rug, boni oro hala hinkhe o rug ni lokhon nukjaknai ta. Chekare typhoid hinkhe typhoid ni lokhon easily nukjaknai. Jokha hinkhe o TB hinkhe TB ni lokhon nukjaknai. Hai wngbai lang ta, chekade. Hinkhe heart ba nini lungs ni problem tongkhe boni theke phai sijak phinai. Hinkhe boni lokhon, specific kono lokhon kwrwi. O gland rok phuligo, ha, chekade. Chini oro chwng gland hino lymph node, botorok phuligo, hai khe nukjak bai ta. Hinkhe oro to chwng to oro jeta nukmani, ha, hoito oneke chwng age siya, oneke to thwibai laha. Hoito khe chwng suspect khlaio, doctor hisabe chwng bono jehetu age chwng screen khlaiya, para no nugo. Hoito HIV positive wngwi no bo AIDS wng thwina hwnma hwnkha. Kintu test khlaiya ba chwng siya. Aphuru chini oro test kit bo kwrwi. Test khlaina moto. Hinkhe ekmatro ELISA test khlai kaisa se chwng diagnosis khlaiya de ba bono. Hinkhe agi khe o ELISA, immuno enzyme linked immunosorbent assay hin hota, ELISA test. Ekmatro bo hai se chwng agi HIV positive de positive ase. Kintu tagle test kit phaima ba malaria no chwng jebabe tak field o thangwi test khlai samano, thik HIV no bo bo hai kheno chwng swrasa bisingno test khlai sai rw mano. Chikade hinkhe kuno problem kwrwi ta, chwng kit sufficient. Khoroksa borok manjakha, HIV manjakha, bini TB teibo wngkha. Borokno bokni bagwi treatment rok khai hamriwi teisa normal life da thang mano? Naidi, bono ekta AIDS, HIV positive jodi wngkha khe, boni virus load ni upor onek kisu depend khlai. Boni kuno treatment kwrwi, ang tak jora kuno medicine kwrwi, sekade haphano science advance wngma bai tak chini oro Agartala o anti retroviral therapy chwng kisa bithi rwi tongo do. Sudu virus ni load no, virus ni growth no nirdisto level khe control khlaina rani bangwi. Aswk jora twi se khlai mano. Kintu kono permanent treatment mane tak jora kono chini thani kono medicine kwrwi. Hwnkhe sudu virus load no control khlai dro, aswk jora le chwng khlai mano tak jora. Esara kono chini oro omo kwrwi, rasta kwrwi tak jora. Test rok le bahai khlaijak sa? Test to ke directly to phai khlai phaiya. Bujokte bujokte khoroksa positive ma khe boni madhyome thangwi bujogwi thangte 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 borokni ulo je HIV positive wngkhe tama tama wngmai, chwng botrino sai ma khna rwo, khnate khnate hwnkhe no borok chini kok khnangwi no test khlai rw phai phai hai le. Bo to chwng khogwi ma khlaio, bwskang to koino khlai maya, chwng bono secret bo mana rwgo, karon by chance bono chwng sai rw hwnkhe bo accident phang bai onek kisu wngkha, hini mang chwng bono khe secret khe mana rwgo. Hwnkhe guri guri chwng tak protek masa no chini duita group, hospital o to khlai no, hospital sara sano duita group, guri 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 jara mo hai high risk group o tongnai rok chini chwrai rok, borok bai thang miligwi no para para kasai no hakhe test khlai tongbai, test khlai report khlai tong tak jora. Hwnkhe para amchai rogo le besirbak chini borok rok sai maya je HIV tamno hin rok, tei jodi HIV manjak khoroksa borokni sago tabuk bolongo to ekdom yongkha rok kwbangma, hwnkhe yongkha rok khoroksa borok HIV manjakni sago chakha bo thwi. Hwnkhe tei kaisa kaham borok ta, kaham khoroksa borokni sago tei kaisa bo thangar thangwi chaikha, hwnkhe amoni hoite soto solono bahai. Naidi. Omo rok khe. Naidi, omo to ano swkang saka. Om hai omo malaria ba oino hai khe omo sorok ya. Sika de, thwi, twi sorok nai. Thwi o jodi virus tongma khe khoroksa ni oro ni tei khoroksa ni oro thangma khe definitely sorok nai. Sika de, jehetu bo thwi o se circulate khlai tongo. Hwnkhe om hai jodi wngkhe ba definitely sorok nai. Tobe o yongsa ni madhyome khe sorogo hai le tak jora proman kwrwi kho. Sika de. Yongni deharo thangwi yongni deharni porei chini deharo hago, bo hai khe le tak jora proman kwrwi kho. Kono specific kono thampui phang twng, yong phang twng, boni madhyome sorogo, bo hai le chwng tak jora chwng omo siya kho, chika de. Hwnkhe sudu maximum tak sorokmani chwng jeta nukmani to syringe ni madhyome, ekei syringe bebohar khlai jara drug nai tongnai rok chini chwrai rok. Jeta jara bobisot kuno uansuk ya, twma wngnai borok siya. Hoito siya ni bang tini borok hai wng tongbaio. Tablet pha chakha ba injection pha nai tongbaio. Hwnkhe ekmatro syringe bebohar khlaimani madhyome ni tabuk sobche phanai sorok tongo oro. Killa area, yang Maharani hundi, Bagma hundi, oro Amarpuro to bipak jaga se hwnmano. Omo hai even Tirthamuk area rok chini oro prochur case tong ta, HIV positive case. Amarpur, Tirthamuk tongo, Korbugo tongo, hai rok. Hwnkhe drugs nahanai chwrai rokno je borok syringe use khaimani, omono bahai khe komi rinai, komi riwi bo bahai step rokno hajaknai bongni bagwi? Bono no naidi, jehetu bono rang kwrwi syringe paimaya, even distilled water mix khlai se brown sugar no manago. Bo borokno distilled water borok manya. Hwnkhe chwng tak borokno tang khlai NGO ni madhyome no borokno free syringe chwng supply rwi ma tongo. Jate ekei syringe share khlai liya na twi, ha? Jate tei sorok ya na twi, ha? Khoroksa no tongo, bono kaisa tong na twi. Haini ma chwng chini theke chwng borokno syringe supply rwi tongo. Hwnkhe, sir, o je AIDS wngmani, first AIDS wngmani ta, borokni sago. Omo bwswk jora tei risk chini bagwi? Bapre ba. AIDS wngha mani life ekdom tini khna si tongo. Nini life to tei jekhebo se nwng thwinai, ha? HIV positive means ultimately nwng AIDS wngnai, AIDS wngwi nwng thwinai. Tini khna si tongo do. Hwnkhe boni to nwng sakha period symptom bophuru develop wng. Onek bosor phan nangbai, 5 bosor rok se nango onek somoi. Hwnkhe somoi bo ba boni obostha ni upor depend khlai sinai ta sikha de. Kintu thangani le kuno rasta kwrwi. Once HIV jodi prochur mane virus jodi load aste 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 jodi multiply khlai sorok thangna khe boni deharo boni body defense mechanism ekdom weak se wng sok pai. Mane sago HIV hapkha hwnkhe tei mo Tei nwng bono nwng normal tongwani. Puila kuno rasta kwrwi. Positive. Positive phaio. Yes. Tei negative wng da mano? Tei wngmaya. Waisa positive wngkhe tei bo negative wngya. Hwnkhe kwthang tongnani bagwi bo bahai khai tongna nang chini bororok. Ei to chwng to tak sak borokno bujogwi, tak jate borokno treatment ni aotai ma tongnai. Treatment rok bithi roi tongna khe virus to tei bariya, boni deharo je wngmani ekta nirdisto level growth, viral growth no le chwng control khlai narwk mano bithi rogwi. Kintu waisa virus free le chwng khlai maya. Sekhade further jate spreading ya na tei usuk jora khe le chwng control khlai mano. Hai khe. Hwnkhe sir, o HIV ni yakni yogwi tongnani ta chini bororok reduce khainani, o spread wngmani no. Omo rokno bo bahai step naharwi tongna nang nok rogo, para amchai rogo, joto baino public rogo tabuk thanglaio, phailaio, thansa tonglaio. Jotono thansa khai tonglai. Thansa tongma bai to jehetu sorok ya, ang nono sakha, ha. Ekmatro HIV ba AIDS sombonde borokno kaham khe ma bujoknai, bo tamo, bo HIV virus ni deharo hakhe tongma wngnai, ha? Bono chwng kaham khe bujogwi para para thangma bujoklainai. Ebong jekhane sombhob ang bujokbo tongo. Kintu takni chwrai chwrai, bishes kore young generation jara, borokni to kuno omo kwrwi, ha? Bo hai future no borok chinta khlaiya je, ei je drugs nanai rok, ulo je HIV positive wngkha khe, o syringe ni madhyome je sorogo, borokni hoito idea kwrwi, je karone borok ta drug use khlai tongo, ebong borokni deharo borok HIV gwnang, bwsa se onek hoito siya, test khlaijakma bai se sinai ble, jara screening khlaijaknai borok kaisa se khlaijakya to carry khlai tongnai. Hwnkhe borokno chwng control khlainani khe ekmatro borokno chwng jekhane sombhob thangwi bujogwi, okra chakra chini jara tongnai rok, borokno bujogwi ekmatro nojor narwk di hima hwnwi ta para para o omo hai bithi supply rok, ha, swbaro bo, swbani bwsarok omo hai khe bithi nai tong, ha, onek jaga nukha je buma bupha si socheton kwrwi, ha. Maximum to chini borok bising ang jeta lokho khlaimani to indiscipline, ha, kuno discipline kwrwi. Indiscipline, tarpor future planning rok kuno kwrwi, ha, career conscious to kwrwi no. Hwnkhe omo jaga jaga khe ang nuk tong ta, je karon chini tini ei obostha, ha. Tini jodi guardian rok jodi ekটু socheton wng lang khe, jodi borok teisa discipline bai choli bai hwnkhe tini chini chwrai rok omo hai wngya wngkha ma ta. Hwnkhe omo to tak swnai kirima singsa, ei je drug use khlaimani. Hwnkhe omono mwthangani khe ekmatro rasta chwng joto miligwi jodi thansa khe prochar khlai jodi jaga jaga jodi chwng borokno bujogwi joto jodi ek loge khe ongkhalai khe ba tani control khlai maya khlai manai. Karon tabok chwng sudu sasthyo doptor kaisa chwng saktharma bai khlai maya. Oro jara bithi supply tongnai rok, supply rwi tongnai rok, bo to bithi to phatarni se phai. Chwng borokno Amo le government ni hoite da ri tong bithi rok? Na, na, baireni se phai. Baireni se, omo to kaham bebsa, ha? Phatarni se supply phai tongo. Hwnkhe bono chwng ma kasonai. Hwnkhe bono kasonai hwnkhe no tak jotoni chubachu sara kuno mote sombhob ya. Abono sir, government ni kunu chubachu rok da riman borokno, bahai government ni subsidies rok bahai o drugs no twiwi? Government theke to kuno omo kwrwi, ekmatro ta prosason yago ma nanai, police ni help sara to chwng kuno kisu khlai maya, chwng to ain no bo yago namaya, chwng sigwi bo bithi phal tong phaio. Abo chwng romaya ble, chwng to police no sai rwnai. Hai hai phuna, hai hai khe bithi supply rwi tongo, rwdi hinkhe ekmatro prosason jodi kora hoste bono hostokhep khlaiya khe kuno mote sombhob ya. Okay. Karon ang tini khoroksa bithi phalnai no rwna khe ang se bo bai sotro wng thangnai. Hai ta hwnkhe bebak dige chwng ma masa ma hothat khe chwng bondo khlai manliya, twlwk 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 khe se chwng ma rwnai sikade. Hwnkhe tak jara drug nanai rok, borokno bo chwng suddenly chwng mwthak maya. Mwthak maya khe bo hai onno. Bono chwng suddenly tak bithi rwliya ta bini tablet eba syringe rwliya. Borokni tamo wngnai tabuk at kaisa bono bwthak ri rwkha boni guardian rok. Bujuk bo wngliya, chai tongo, bo cha tei chamano no mwthak ri rwkha. Hwnkhe chwrai tamo wngnai? Nwng bithi borok jeta namano to nesa ble, nesa jatiyo se ble. Hothat khe nwng bono mwthak maya. Twlwk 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 khe se tapering khlai komte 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 se ma mwthak rinai. Hothat khe mwthak khe boni onyanyo nini symptom develop wngnai, hinkhe bo aggressive wng thangwi onek antisocial samung rok pho tang khibinai, sikade. Emni khe sir, tabswk jora twi rate bwswk choli tong je HIV rok manjago mani rok para bising bising o elka rogo, nokni Udaipur Gomati district rogo mungsa rok choli tong rate? Tak de. Tabok to ang sakha nono thangnai tak jora ani oro Udaipur pura district 184 jon. chini chwrai, chini borok rok mano, chikade ekdom school porinai, college porinai rok mano, tak jora positive, HIV positive case tongo. Bo age ni bises? Maximum hwnkha bole 30 bochor ni kom. হ্যাঁ, এর মধ্যে 14 থেকে, 14-15 থেকে 20 বছর বেশি maximum. Chwrai rok. Aro bising kwbang. Okay, sir, belai hambai. Okay. Hwnkhe chini lukurokno, sir, kok kisa, nwng tamo bo bahai kok kwchana muchung? O HIV mwthaknani, o HIV ni yakni yoknani bagwi, bomtwi hai khe bo tam tam step nanani, nijini bwsarokni bagwi guardian rokno bo bahai kok kwchana muchung? Ani kok khe hai se, jehetu HIV virus ek jodi chini infection wngkha khe, boni theke kasui phaini kono upai kwrwi. Tak jora boni kono chikitsa kwrwi, ekmatro prevention, ha? Bo se ekmatro treatment tabok. Hwnkhe prevention khlai thangkhe chwng joto lukurokno o AIDS sombonde chwng siya nanglainai. Ebong tabok jebhabe chini bises khlai borok bising sorok tongo. Bono chwng je khe phano ang khe tabuk kasongya ang khe ulo kintu marattok akare sorok thangnai. Next chini generation to generation chini borok hakhai no thwi thangbainai. Haini bagwi ang khe jotono koya muchugo, joto phaibaidi, joto janjairia nojor narwkdi, swba bithi supply rwi tong, swba borokni bwsarok omo hai khe drug use khlai tong, botrok tak sinigwi, tak sinigwi ma kasonai, hai khe borokni madhyome no aste aste para, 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 para onek chwraini madhyome sorok thangnai omo. Hwnkhe joto tak sini jodi chwng socheton wngya khe, chini future generation onek khoti wngnai ale mone khlai. Hwnkhe jotono socheton wngna bata hai wngkha kata tabuk. Belai hambai sir. Okay, thank you. Hwnkhe norok khwnai mankha na chwng tini AIDS ni bepare sir bai bo bahai kok salaikha, swngmung bo, swngmani bisingo bo bahai kokrok sir chwngno answer rikha kaham kaham. Chwng bo bahai khe tongnani nang HIV ni yakni kati tongnani bagwi bo bahai khe tam tam step nai tongna norok khwnai mankha na. Chwng omo hai nokni bagwi teibo chwng jora mankhe dal bidal twi phainai, amtwi hai kok salai panda. Hwnkhe chwng tini chini khorangni kok salai panda chwng tini orono mwthak sinai. Hambai.